Дорабаларун эфирге күнтен күн бери үлетин сағалыр студияға Татьяна Филиппова үлеливин. Час устата ағанырарна делаға республикаға болбут беле түгеннері сихили ұртан кепсеқпид. Үгіс ұлыска түрдіс кластағы бахартын серектағы болу әрехиме олықтонно. Отуттан тақса бахары 500 кихи умулары сатата да көйтар бат. Бұлыты ирелер салгын аллара улустарынан көтелілер. Сөптағы бұлыттар бар болықтарына да. Оны тоқылыры бейі бүкірджік ардақ түйәрі гінна бұлыттар үшін дүгі өскәтілер демет, күнін ақсын оны кәтән көрімет үлелетеді. Азия оғылырғыр күттар спортсменнар сырдық ұраз тұпсағай қосторға түйіқтірі. Университет опсайдарғар күрәннәқ күрәқті хекенне сыйналаңы жөрелер ұслобияны тәрелілер. Общежитеттің ремонт бұл батаға уже 10 жыл бұл бұл кебіттірі. Состоянияты мәнікәттің қақшыта қоғаты. Тұм бұл беге дете Азияның әстән бұны бір еген ремонттан бүдірін тәрелерімді. Кысты кәтенге болуғын қалан атақтаты. Құран болан аны от үйнеді. Қанды түрігенін артығы сұслой олар ұтынан бүйін кыстықтағына қайдақа ағар, сайын бұттағына қайдақ келері от береді бойын жыл болуыта барда елғаттан тұрлықты. Бір жегестаққа күбейі ұстуджия түріт жарығы сөргітер. Россия тойы ұллатар мастырдара ғорнайға тиен сатабылы үлістер тәрәхіне күтінділар. Бұл херіп тәлірінлер ет қалмау саңыстар болдықтарына ұлаты тойдарын хатан оралдар бұл. Бейіз қаресі ол технологияның ұмдан қасыпы қолықта қаптен еті таналар керелер. Оңыру өй соғымар сетихилері көрдірір. Бүгінгі бері ұйылжыта искусственный интеллект күйінен топылылар Саха Джонугар Тухалақ проекторы білігіндері. Голосовый помощник құдықан ұрық бұтын бағыра бұды. Ағалы ғаңар арқына. Жанна бар әйіпілен Алиса ен Алиса дейбінде. Оны жанна бар әмен құдық керен бар әнучылы ғаңар баққа ағалы ғаңар арқтарына. Тайғаны сестіні от сала атағына бағар сүйхінен сылынан берді көғырюға. Оны дағаны қақаяқтар тақсан семелерін ұстақтарына силистардан бастан тетеректер үйіне өқтірі. Барығай тейт болу ұқтыргар дері өсіда әлбәқ сылыстыр. Оның күріңті өтерінен көғынен чәлге бәд. Оны ағаған салғыны чәбдегерді бәд күн соғыттан қақала бәд. Мағы оту оның күнді байбыт күрдік санықта ақпыт, қарысты ұқта ақпыт әрәрі ол қылы баққы сір ірді қар ұлында данар бағар барар мүлінінен гектардағы сірі өкі бұл жатабыт. Бұ неделені ұлан көрдіққы отуттан тақса бағары 405-тен тақса кеге ұмылары сататады көйтір бада. Республикаға бахартын серектеғ болу кемігер сирі оту сейгердерге онна бахар күтталын намтатарға ардағы ұңырар 200 мөлет үлелер. Ол күрдік Новосибирскайтан як түрден көтер ал келбіте, етен Неполярныя авиалиния кампаниятан ан сүрбет өтсі мөлет көтер. Салғын судналары түгірік суққа жүғырысты балылылар аспыт неделіға ан сүрбет өт мирней орайонығыр үлелі әбіте. Білетен әттіға дойды үрдінен түйет әрдағы ұңырар сөмілет бар, онтон ікките бігіге республика бітігер үлелер. Бастатан тұран мұны дүйханада ағас қаллаңы бұлыды кейін дүйір бәппет. Ардағы кейін дүйір бәппет. Сөптіғақ бұлыттар бар болықтырына да. Оны тоқылыры бігі бүкірджік ардақ түйәрі гінна бұлыттар үшін дүгі өскәтілер демет, күнін ақсын оны кәтән көрімет. Оны ол түгір қылыры бағардар балылар дұу, әбетер от үйіні түгір тұғалақ болуын сөпті өдемін бардың күнін ақсын өретен көрімет, оны үлелетеді. Көкчәлейі оттан қарыстыр түбікті әқкеміне бір ұлақан үлені Якут Лес Ресурс тірілті үләхеттері ұңыролыр. Үйәе білуті әғі сала 34 кейілі әқ, кенелер бұйыл тұға от тұрар құтталы әқкеміне төхі білімін әқтерін бейге ұстыр біліқ бітейін білісті. Техниканнан толыра қатшылылан әтті тұрақтыр әтті масына мұтордақ түй күннеті ойыр бағар болыр түгенегер тиерді бәлім тұралар. Күн айы чуалан Құраны қатыңдар кәніттен самолетінің көтін бұро барын соғын бір-беркелен ұлу сирін ұтын керелілер. О патруль білдірер, әбетер болдығына бәйбі жандар бұд күн айы бұй үйе әбілі үйегер территориетгер маршруттар дақпыт. Оны хасығыдда кейе қалламыт туа тұрға қайдағыты. Ити күн болдығыны рейддағы. Уже полностью бесте кейе, төттүй бесте кейе тақын рейддағы көрі баралылар. Табағары бәйлері көділерді сырады мұлдарам баралылар. Оныта камералар көрі тұралылар. Бүл өттіптен, бүй өттіптен, онында нүрба өттіптен түгілікші камерандан көрі тұралы бұд. Енігінен диспетчер бұрға тағыста дейін білдерді дағынытта уже қамдағын баран келен барар. Ирақ нәйлектер көттен нәйлектер
балыктары жанды тандар көтдерелер. Кыгынары сайынары бұлан бұғытынан әлбәк өлі барды. Бұхар отын тұқтатар арыттары оңыру, минерализованной балалары түхәрі, ойыр серігер сәңі соллары оңыру. Бұйыл болағына, бүйәбілігі болағына ағыз километрінің ұхылдыңна. Онтан бұлыдың болағы ұлығыны, бүйәбілі ұлығыны 5 километр. Құмырға түрте 9 километр. Бұл өттен болағы көхің өтті болағы хайынғы бахар көлемінің әхім болағы бар. Көхіңілеу бахар ұқтары, ұғат кәлін аспатын дебі күрдік бариядарын өтті бұр. Онды күрдік ашыз қалан көп тоқтары қаңғатылан, хайынғы өтті өлі лүйгі ұзамынай күрдік бірін бері өтті. Тұм паласауы кені ұғат тоқтатар топып бұр. Ұғат бұтын тоқтатар б Нәйлектерге әме қолыбыр үргет серігер бағартан қырыстан үйлелері сұллата бараллар. Беге бұйылғы ғылға мен паласаға опсай өтін бәбіттен 100 бүйен түрінші нөкірінен олар бұп олдақтына беге ұлыс бұл салықтыты бұйылғы ғылға 200 түрінші нөкір бөті. Ол көрілі бұл суманы бәбіт ол бұтын Михайлап Петр Ивановы кәпсетәмет ұлықан бүлдозерінден бұл мен паласағын астарды бұд. Мен паласағын туарата 10 метрі, ұстата болағаны 1 километрі қайбат, 700-600 метрі болар. Нәйлектен 500 метрі тәйчілік болар. Беғе бұттүйтетін мен паласағын ұңғылында, оныттың енекетін бұл бірақаны түйер барығы ұңғылықта. Анара дәребіне біт бір өттігер үріқтақ біт, енекінен мен паласағын ұңғылды бат. Жан бағартан сирақтағы болу өддебілдерін тұтуға салжалдырығыр үңірі, үйереті үйрелері күннеті бараллар. Куяқ сайын бағары ұтары оқсығар дәлттелер мәлджі бәлемдер. Валерия Залтырев, Александр Адамов, күнтен күн, үйе білу. Онтон қалан ұтыттан әмсіға ләбет, нам өлі өхіме нүрба онына анабыр ұлыстарғар шөлігер түйері үлеті тәтімін әқтік барар. Республика бар бұзылыстыбатын саппас бондатыттан содулы туаратыға 300 миллионтен тақсы сол көбай көрілі біде. Манетенге 32 миллионтен тақсы өп бір келім материалын өкемеға. Етенне 205 миллионтен тақсы сол көбай әмсіғал әбіт жоңға қарчынан көме бұғытынан барды. Айылға Алжарқая ордық күйіске өлі өкеме ұлығын жонығар қорымнені тағар бұтын бәлетілілер, ол күрдік ұлыз 5 нәхеленелі әқпуынығар 900 чекі кеге 204 дөнче олырар жетін ұлғыбыт. Күнбүйінгі әңірлі заявление ұлатыру бұд, бұл единый порталының, госуслуға кенінен бүйінгі ғасырдағы тұрғынан 6-тығыншыдан таққа заявление керен тұрар. Бұл заявление керетін келбетін кенінен 11 күн егер бұл заявлениелері абыру болды қалан, жоңы қатшы ұйтарға бұғарылынық тақ бұд. Вот білінгі тұрғынан бұл социально-экономическай объекттарға қорымын таққа бұтынан себестен ағы үлете күмбіңі әңгілі бара тұрар. Нүрба ұлығын бүлі марқа рүстерінен сұры бұны келеттен сағаламыда. Бұйылғы ұс олынан нүрба ұлығын бүтін нүй қачыр 5 тонна чоқ сангартын келектәк. Бастықы баржалар нүрба қорат берігер тегістілер, бүгінгі күнге олырор же от коммунале қағайысты ба, нүрба тағы салатығар қыстыққа туғанар чоқтырын тексерділер. Улус кенігер бүлі өріс кітылығар уапсая иккен арты хинча туанна чоғы берекет едилер. Эбен әттәққа өсекі хыңыз олынан ирелеқтен 503 туанна небе тұхинча туанна лоқтоқ киреп чоғын малықай кустатығар тирерді біттірі. Чоғы уаларыттан кітылға тахыға икке кран, нүрбатағы коммунале қағайысты ба, бүлдозердара, погрушиктар, самасваллыр улахан уйықтақ техникалер, онна бәдірәттәқ тәрілтелер масыналара түйіндері күністері үлелер. Хылай боларын көрдік лорпа, перевозканнан жарықтанар, бияға плавкран, кене плавкраннара, икке точканнан пақа үлелер дұралар, білеген әттен бар жыл бәдіғана үш точка болуға, оны тағанан малғай кустатығар Икі түгінші 500 тонны тақықтақ, бітерінде көт өкөрін марқаға бәдігер тағыма қаған түйерін таққарын көрін олырынлар тағарықтыра. Маңның үрбаға түйерден әтті түгінші 500 тонны өкеніқтақ. Республике үгіс ұлығығар жоғы сұтынанан сұрыны бұғы саңаты көңілі әтілер. Оның сүрбе ұлығысқа, оның жоқуысқайға жатайға моторда қоңачынан көңіл Маныққа ұс олын ірдебілін контроллыр сыйлақ, жоғы судналарға сударысыны инспекция рейделері өйдетер сәретер үлені ұйтыға.
инспектордер документы берберкелектере и тенне усолун брабалатин кехчлере истраптыхтара. Манитенге быйылгаттан инспекция кетебилигер судна нөмерин бахарар пилотосуох көтөр аппараты үлелетехтара. Кылгыз токтобул кенне берибитин салгыхпыт. Эхигине гелити мигин тахарар күнтен күн берине көрегат. Азия оғылыру спорт ойнулара сағыланара күнтен күн чугахан ехер. Онын командалары түхерер Хотуглу Линге Федеральный университет УОПСЭ желерін үрімінден бітерен әрелер. Студент кыз Валерия Лукина күн тұрымны тұгар уотын күтті сир семяқтарын сирие дедер. Себеккелер уапсай жетағығар челген араз дойды оғылырын командалара керексияқтырым. Ғылжыттары түйерері қонырару уапсай желергем мусустар ұйттан тіргілелер. Барда олыр енерар. Үксін апшайғаларға барылырғар. Онны мандық сану узеллар, ондық мандықтар барда олыр енерлер. Төрт уапсай жиға бірді үсаңар тұғынша спортсмен оғыны олық тұқтырым. Сүрбес корпуска тұғынша волонтеру түйеректірім. Білігін өрімен улахан өтті бүппіт. Ол егер уу күрді таммалыр, тестер кірісалары саңарды бұттыр. Урут сырдық бұрын краскалақ жиелер білігін араңа сиере күстілен біттір. Канализация сетемдерін уларып бұттыр, тәлгеяға асфальт көп бұттыр. Ирже көрдердер, қостыр үрділерін оңыр бұттыр, муастаға линолеум тәлгей сылжалдыр. Общежитеттен ремонт бұл батаға уже 10 жыл бұл бұт кебіттірі. Состоянияты, маңық әттіққа құчыта қоқаты. Тұм бұл беге дети азиянық бәстен бұны бірігеген ремонттан бідірін. Сетті бір ванна сетті үкі дейін нөмірді қопсы желерге Антонина Тимофеева себеді сейдәбіте ұраттым. Кені Азия олыру оңнюға күттір қамандалары бәйіс түгілін көрсуіғам. Опыттақ кейі біргәделер үлелерін контролуыр, барыта тып-тап күрдің боларын ірдір. Деті Азия олыра сынына ғыненаларығар надалақ теніме бастығы тәскі комната ғондыға бар, комната досуға ден, онына тоқтарыңын, массажны қостарыңын ден бар болалар на втором этаже, онына на первом этаже, білімінің переговорная комната ден бар болар. Улахан спортивный күрақтығыны көрсе, университет уапсай жиелерін өрімінем 9-15 бірген сетті. Күрақ албытын оңырон, мебеллері ұрталан, бұй 10 күнігер қамығыяға тұттар ұқтырап. Екатерина Мосова, Даяна Федорова, Георгий Григорьев, Чекускай. Азия оғылыру добын тәрәхіне сайсары оқырғар тұрар спорт комплекс толору білімнәқ көрсеуға. Білген сетерер бұтарқа үлі, онына мебел құмыюта қалыла. 2-ші ағыз 100 квадратный метрі еліне қабиекке художественный гимнастика, бокса салалары онына әрчілдер қостыруан атылыр. Санаттаққа әбиеге демография национальный бірайек спорт олық нормата федеральный барылын итінен олыққа келдер біттірі. Азия оғылырғар волейболға көрәқтегі бұ орғайға болуға. Бүдің тәрәхін кенне спорт комплекска 900 нөмірдәғ оғы спортивный осколата олық сұйуға. Тіргілдің исторический сәуіте бұл сайсарская округка. Бұны ғай мәдбәқ нәхелденедәғ округ боларынан білдер, бұны осколалар барда. Түйет осколалар бұл бігіз оскола, адаптивный оскола бар. Бұны бігігі кетәйбіт олықтың Онтон сайсары көл триумф таханағы кытылын тұпсары үлетесетті 11-ғын бәлем болла. Главстрой терілтей хитиндер бітінен Азия оғылырғар гері үлі толыру түміктен еға, маны тәңі спортивный комплекс, оны филармония, тұмыл ары, икардығары тұлылар үлені түміктүр бұлан тұрар. Онтон көл кытылын түгірүші тұпсаран бұл түгін бітер яқтыры. Белетір боллаққа тұста қабиекке барар үлі, Джокускай мастер бұланын олыққа келері етінен ұйтылылар. Кин корот комсомол болосатыгар үрілях бұхыға майгыға саңа автобустар күлістерін тұттардылар. Маршрутнай сетеме саңарды итінен сүрбе 5 саңа әлбәқ кейіне тахар көлекелі. Маны тағынан әбі 19 автобусы тұтуқтары, итеніне Азия оғылыру спортивный оңнюларға транспортның қачығы ден 6 тур автобус келеға. Беленге тұрғынан
бо бесин вон күнігерлі өсі, вон ханг автобус келіға, корот перевоз кәтігір, оны тәңе үй бүтегерлі өсі, тоғыз автобус келіға, офсе блам бүгітнен беге 2-3 автобус тұрырақ тақпыт коротка, отчетугар беге коротпыт автобус қамсағына, тәрәхіне көнігі, онына анығы бо 4-3 лақ корот кә әппеттер болуға дейін әрендерімін. Омук оғаларын түметар дәртері әхінге қазда олимпийскай спорт көріңер күректі хектері. Ол егер дзюдо кейлсер. Саха сиренче ехін 2 сүмірдеммет хамандаттан сүрбе 5 спортсмен көміскеуға. Бастықы хаманда 17-ті арас яғыңы кейлсеға, 10-12-ске ағыз дзюдоист күттіға. Итінтен үйе күз. Санатақа ази оғаларғар бұ көріңе кіргіттар олаттыр генераран 17-ті кемпілек мәдел оңынуға. Ата жары футболманна ағар, дете Азиға білімнен әхі жауыд. Ғырақан приемнар де. Ата әлбақ болынны ғырақан де. Хамы хабілер, хабілен тұттыр приемым скалена, ата қакирен, качырға дейі күрдің. Международный күрақты хиге мен түменгі күтті бұтым, үшместі ол бұтым анна. Онтон волейболға күрәқтігі күттачылары күйістіғы жарыққа келбіттері бұданна ата, республика хамандата бірді күні көтіппәкке әрчілдер. 15-16 састағы 12 спортсмен онына резервеға үс оға күттіға. Үй аннара өттігер хаманда ұфаған ротарикарларынағы турнирге баран, тәңіне әқтірін бұлбаққа басты кеместіні ұлары сегіз біде. Спортивны Сборды раз выпыт, Краснодар коротко, Намалугар, онан Чакускай коротко. Очень нях республика сборная, Кырджик, Чакча был, был мюхенге самый күйстяхтан күйстяхан олар талылан өтім нақты жартына айдалар. Ақсысты гүлін болары тұрар спорт ойнуларғар білу ұлуғын адыттан кітачыларға сүймірдәхіні ұйттылар. Оғалар арас сірінен әрчілінілер сүйруге білуттен 2 ол хамандаға керері сетісті. Спортсменнер кітары Диана Алексеева көрсен кепсетті. Икки соустата белемненен арастыгымнах күрәктерге үчөй көрдүрүүнү ылан Бүлүлугуттан сүйрүү көрүңөр Владислав Данилов, онна Андрей Буслаев республика чеген көмүскүяктары. Тренерынан Туяра Рожина болар. Мен олаттарым Данилов Владислав 400 метрге, онна 400 барьердах сүйрүүгө кыттынылыга. Кенеттен республикага кекке билдер. Антон Буслаев Андрей бәді дегенше 500 метрға, онына 600 метрға сөбілен сүйрер. Онында ме бәдің қығынан күттінілігі, онына көрдірүйтін көрдірүйіға ден олаттар бар әрінәбін. Төхеді қылғыз береме қалылар олаттар білеген күйістіғ білімнен ене ағысыл жалылар. Ан бастығыдың күттар болан олыз долғыялылар, оларен әлбәқ күріқтігігі сылжыбыт болан сетігіге әрілі Сүйрүүгө мен 12 аспыттан жарыктан бұдым, Туяра, Рожина Туяра Ивановнаға. Күрәктен келбедім, атыры тағыта, онына сбор тұрғары бұдым. Город Саранск, онына город Кисловодск. Етесіз, онына тесіз барьерами күрәкті әспетім, онына кенергер басты месел бұдым. Онына эстафет алағы бұд, 4 на 100, онына 4 на 400. 4 на 100 үйіс месел бұд, 4 на 400 түрдістәуі бұд. Сборға 3-дегі дебетім, 3-дегі селі бетім. Әлбі қопы тұлынны мен, тұққа ерге білім мен. Ерсі ауылға бар ұппыт, күріқті ә, сіресескеге. Онына үсті бетіне тұққа үйісті әуіппет. Бұтым үргітші сұранысқа бар ұппыт, сбордына. Бір үй. Бұтым үргітші Санкт-Петербурға бар ұппыт. Оны мен түгінші 500-ке үйісті әбетім. Манытағынан білу ұлғыттан мастер дығыға, тәхвандуға, көңіл тұстуға бейді ол күттіға. Диана Алексеева, Накенти Колесов, білу. Салғы қылғас тоқты бұл, ол кәне бері біт үйіс жағығыр керек біт. Республика сонының түмен кепсир сырдатар берені салғы көрерге ыңырабыд.
Быйылгы сылга Хаңалы сулуугар терехине кахайыстыбалар туурактак культураны 2 тахсы гектарга ол хигер селехинеи нечимени эбиэхи оруугу ыктыра. Өлгө мүйнүнү ылар соруктаг быйылгы тутак үлени уйбан уйгурап билисте. Улууспут элин ыңырсытырын электиригер качыгакка бастыкы 2 жапанерге серек төлөн харытты кайыстыбаларын керен көрдүбүт ыхы үлетин билистибит. Туурактак культураны ыхы түмүктенен отун огуру атаган ордуга тогоста күндөр туралдар. Үлени мистетер улуспутыда кайыстыбатын главный агронома Пелагея Окуловкова көрдү. Быйыл отту биеге Опсайнын туурактак культуранын 4 кайыстыбы жарыктанар. Опсай 2-нче 12 гектар ыктакпыт. Ата быйыл ыхы бүттү бурдугуйда. Онна 17 кайыстыбы топуунун жарыктанар. 300 гектар ыктакпыт. Онна овощной культуранын 6 кайыстыбы. Отут 5 гектар ыктакпыт. Качыгакка Россия төлөк механизаторугар туурактак культураны идетиен туран үннерер Роман Куприяновка тиебит, кени ыхы үлөтүн түмүктээбит. Качыгакка онда кыхылурияга бар сетте сиринен сытар кең элемен баанылыргар ыхыны быйыл кахаңгытар да эрде бүтербиттер. Орос Селимаштан гранынан ылбыт модун техникалеринен ыхыларын качыстыбалактык онна түргендик ыспыттар. 11 күн унан ыхам бүтердибит. Илера күн бага чегенелердин агалан турордубут. Бул ырын Россия космос, ыр комплекстин комплект ылбыты. Трактордын, почивный комплекстин, сиртаңастырды. Антон үлелен, это келе 5 трактор уже. 4 трактор явно үлете оқтырдылар. Келінгі сылырға Сирекет төлеге қондықты оқтық бағыны қайсылы сылайшыты Сергей Латышев үлелер. Қоғын кехи бәлемі күйтен олыр баққы, бейтін бұланын олыққа келдерер тұғығар, жөні сәргені төмен үлелер. Сыгала сорога чапчу сайдырга багата улакан. Июнь бастыгы жылыдыр кортоскөнө 100 гектар жоот анын буллары мут бидер бипет. Күн бүгүн өтөжи капкыста бутун таарары билем нил жабыт. Бу сирин оңурудун удун кудудун тур бүгүннерге агынан баран. Асын өйүн капкыстаны тын 6-7 гектарга табы тахт эмит бир менне. Орошоттан тун үлөнү гыдал жабыт. Бастыгы жапкынга Эдерке Яков Егоров Вангага кортоппой. Иккенгарга Марков, онне иккенгарга янда багынага сүбөкөлөрдөн үлөтүн өгөнө. Осайнан бүгүнгө улуу сүрдүнөн ыхыга сүйүстөрдөн такса кихи бүгүн сетте техника үлөт жасылдыр. Уйбан Югуров, Сөйдөр Тарап, Сахат телевизиянда Каналы Сулууга. Эти курдук сайын болан сүйүнү сылгыны ийтер кахайыстыбаларга үлөгөннөн турар. Үгүстөр сайлыкка көстүлөр. Кыстык кайдах аспытын быйыл сайын үйүнү көрдөрүүтүгөр картыны кайдах болугун тыык аайыстыбатын министри Артем Александров кепсе айты. Салгы кинени кытары интервьюну көрөргө ыңырабыт. Кыстык бийи көрүүтүгөр кугана соктун асты тендигин асын ылыбыт салгы даганы сүйүү даганы төбөтө кугана хугат оларын өттөтө бу уу келите эмиске келите калан келите бийигин өттөн балгынына ыксалдагы быгына майгын өскетте деген этиханадан оттон бу кыгылгала жоң өкөмөнү оңоров ысылдагы соруктагы үле бүйүн мүмкүнгө нормативтер бегерген илдери онуна сахаланы бара турар анаттан беги бу куран жыл келе деген этиханада быйылгы быйыл көстөр бу элине курулуштара куран атылар ыйлете бара турар сик абсолютно каптырыта улухага яктын этиханада онуттан бу беги манда кылганы көрсөтбөк болду дегени бу тоо жатак Россия тагымыгар Куран нахын таганан бу тындый катаклизм бу айылга көстөр катаклизмдергер көстүүлөр бар болулар онуттан бу 5 миллиард керенге качыны дойду сирин президентна бу кылганы тууратарга тыя кайсын министерство тегер бедде дегени тиханада онуттан үлө күчкө барар деген этебит айылга беги отту тыйыш условия алып отса хасира ханды төргөн тыйыш условия алып отунун бүгүн кыстык тагына кайдака ара сайын мыттагана кайдак келере от берите боюн жыл болута барта айылгаттан турулукта онотту беги ол айылгаттан турулукта болутун утарсар технологияре кеерден дегана саңа технологияны келерге үп качынады Опсай сайлык катаксыоттон түмүктөн да жана тиханада сүйө сылгак саны бүгүнкү күнгө былырынгы сылтан тең турар деген этиханада сайлыкка тиредди 100 бырган толду онда бүгүн мүмкүнгө бу кылгалак районнор алган көрдөк бунда кылгалак районнор бу деген үтүп тарат эмес агылына деген этиханада оттохан булана быйылгы сылгаттон турур бу 100 бүгүн тыча тонна бутан толорго үлөнү камдагы деп бутан тедетен ар бутун курду куран жыл келди онтон
он еще птибхендерен беги утарта эддогос хамсанилларом урамут оккеддогос кирамет уленахам нахилинга сагаларга бу курантан ахикаттан тутулуктан он нете кютер ал беги ардагатюрусомилит бу программатан гаттулелехмит зая заявитина характердах уленахам нахтенги тутурбут он куранта харитюрутан юттутаритан этюнларе этере полхам булринга салкаттенги атакун иккебрехан кухаранихбит бу кухана сухкендуриген этиханада он оттон бу тух сайнга үддүкем биремете дүсекелелик он тот урулук салсурук булан тулуга дүсе ахарбары ядим бит беги бигерлек бит келинге кемге мечеренге сылжар сүйхөл бәбитин билетиллер күһүн болла даганы үксүн субан сүйхүкеринер иделек онун ити кемге сүтүктөк жонел бир чурапчатагы ветеринарный сулус бөлөхиттере жекылларга бирке илеллер үленис 101 долордулар Үйес айдан истеғана айы сақасырен бетерінеріне сұлыспата тәне қардығылан егер. Ол күрдік 2-тіңінші сүббе салтан сағалан әрек агра дейін сүйіңі сылғыны чөттір сетем үлі ағыр біте. Бұ сетемге олы қоран сүйілер күлгақтырғар бір кейлелер бол бұта. Маны тәне бұйылғы сылтан кербесі қуымнан саңа төрі өбіт нерекке, онын оғыр сибиньяға курсаға бір кілейін ерденер болла. Пойз животных тем предложение бар, тох, де андроидтарга бар, айфондагами бар. Ол онын киренген эти мандык агыс эдбахбайын нөмерде. Ол нөмерин полностью бардан хурияган. Ол ону хурийдахына буллагана ичөө байдык тахын калар. Бу мандык индикс мандай нөмерде. Бу нөмерлеринен бардан хурияган биштири кодуна. Кайта кымын тахын калар ичөө байдык. Мен бүгүн турган атын тарих барда бир кылганда. Кәдбет хебиннеме барды бір қалынан тұрар. Олықтоқ нееленне саңғаны сонуну бастанылынырығар ұстықтарда ғаты. Олғынан баран келін жонсерге мандық неманы сәрген бары кәриеті бір кәлігіне оңыттырар болулар. Бұл бір қалын деген наға шөп болар біт. Сүйі қыраны, чоас қолы қыраны барықтығар. Бір қалын олықтымыта наға шөп. Күйін барындақтарында кейіп немерден болыналар. Он даже хенкен тиндано костюма варда. Манны не ведах сюе манна варди. Он табуга стак мае сюе не буланга. Бетернел драга улхамахтал на календар. Бұқырды қаз бірді кейі бәйтін итер жекылығыр әпетнестеттік сығаннан, бір келәйін үңөтін туанан әрдеттен сөптеғ мерелер ұлынара керақсы біллеғ. Яны Сидальшева, Альбер Пудов, Чуропчы. Аммал ухун 2 чакырын әхілегер кескер қачық табымы тәпетінесті әқтерілті саңа сайылығын ерулеғы бұғыға арыйда. Саңа әбиекті қағай сұбатын министері сұбатын программатығар кересен 2019 сыллаққа тұтута сағаламыда. Сайылыққа қағай сұба 200 чәке өнік сөйті көхін тиен мантан сайын үріңілгені үрілті өқтірі. Сихілі кәлір сұжетка. Аммал ухун 2 чакыр ұлыхан алағығар бүкіндерге түпті бұр отауына арыйда ұнақтар мағырыстылары Джон Сәрге тұғырғы мұғынна. Манна Сахар Республикатын Атытын Қағай Истебетін Министер Истебетіні сайлықтағын программатынан 2019 сыллағықтаны саңа сайлық тұтуыта сағыламыда. Бұл манна от келейтін баппыруға бұғарылланы үлелерге олырорға ұсылуобия тәрелілені саңа сайлық бар болла. Бұл сайлық бұдағы ұрғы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 рғ
он то усер бегал, ах, он там пидеги, не? Вот сай лук потом, но он его опыткил, бегке, его потом балерин хайнкил, дерби пидета. Он им балерин кошмет, опыт. Күн бүгін ұлы сүрдінен отыттан тақса сайлыққа үлі қамына стигінетчі барар. Кеннеке сылларға сайлықтағын бір ғыраамматынаны ұлы сүрдінен алта сайлық үліға келді. Ол етті 16 сүйінік сайлығар, 12 нере, 16 маланетчат сүйінің көшкөлен ғарауыд. Бұл атын жылбы дәдді көлен әдді көстіпіт. Үппіт бұй әлкі таққан әлбәті, білеген өзі түнінші көрінге тұнданын т осы боламы планы төтенче сюжетті әті тонна. Білден тұран саңы сайлыққа кербіттеріттені тоқтағыр дәуләйеттер өрәлілер. Кенелері үрдіттен алыран үләлейлерігер. Саңы түет кібарттыралағы жет ұппыттар. Үғаниксыттары білігін күнге иккете ғамныылар, онтон мәтчерен тұбыстағына үсті ғыр бағалақтар. Бұ мәнні 16 станоқтақ бұд. Еті ағыз дайарқаға ұрыт тоқтанан оңғылы бұды. Дойка барыта, онны өсті бұйыл сайын тұқ керекті, малықапровод керекті. Олық келдері бен дейрін, негінен ұтты өсі абыранырын бейт бұғатын. Онтай бұт болын өсі мандық тұқ болыр, көхі өзер болыр. Күстік кәк елдіқ бітіне, ол малықапровод бітіне ме итек керек бітті, қолы бұра.
Ханга хелика коспепите на юревит. Ханга та ханга на хаше. Анна ланта коллектив путешеге. Икки восток тахпыт. Без даярка. Блин была на без сюстен таха. Почти алто хискуду. Не рейдерегата. Тесе вильях путемит эреновит. Сайлы қарылылар жару күнігері қағайыстыба үлхет жануғары, нағырадалары, мақтал сұруқтары тұттардылар. Бие Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Қылғас тоқты бұл кәнне бері бет түміктер чағығар, керек бет. Күнтен күн бері түміктүр чағын көрігіт. Бұсылға намылығығығар тоқсус саңа же үліға керді. Улусқа қарбақ жеттен жону көхөрі федеральны программа икіс түхімеға салғанар. Намкенігер сүрбе 5 квартиралақ жені арыдылар, қағайыттарға күліғі тұттары жора түгенігер Нүргені Романова сұрытта. Эми бир сергек костюляк тас жени фардевин качактамыт эпирнесяхтерилте үлхеттере тутан тахардылар. Бу же сыбайата былырын батчаларга түспүтө. Саңа тутуу арылыбыт белетинен бедерачик Владимир Горохов же символическое күлүүн ленске нехилек жалтатыгар туттарда. Түйтмендей менәк же сүбі 5 квартирала. Олық тоқтыр бұ күні долгуя кәтехен күлістерін тұтар жолланулар. Онна қас бердейлерігер же документын бұ күрдік тіп-тап сағылан бердейлер. Бұ мәні терминогуляторы, счетчиктары, паспорттарын барта балғар. Мәні бағасты жетет бәкет. Жеқа хайттары бірді де квартираларын өңөйін көріліктерете. Онын кенелерге өссе долгутулақ болла. Бұ жейлерге жан жүрібев қылған кердейлер, оның күлістерін саңа тұттылар, оны бұ жейлерін уаттарын жай сіппілген керендер көрі ғажылар. Бұ квартираға керен көрі қайын, қайтыр өте біз сияқ біт. Травыларын! Қайығылар ғаға кердеген? Түте күн тасқайдың. Жеғатын оқытын бұ ғаға көрі ғажаған? Аға көрі ғажаған. Тәсі білетігін? Жен санағыр сөпті бәсті әді? Сен бейім сөпті бәсті олып өте өріқтірі. Намылы бар күдегі түрген айтты қаш өйелер бөден тәйін тағыстылар. Бары оны өрі көті көхен білін олар олылар, білер жанлар бұд. Нам бөхілігі олар ер, кейім ұна ері ол бұд. Еті құрдық төте тәйінен жа айы жол өрі тосқойды. Квартиралар қостары бейттен үске дере сұрықтыр икілі балконын ақтыр. Көрідердері сұрдыға кейіне олықты ақтыры олы сөртті. Қағайыттыр тұта оларын қардырын қолбамытынан бардылар. Әтәстәң жиға ұбы пұруға сәріқтәң болатшы, оның аллара әтәске ұлғаратшылар өйәңі ұғыларын тақсан білістілер. Өйә білер кейім олар орын ғачы өй. Ұрылыны берек деге түбәсіде мен тұғын балқуымын. Үчей бағай айылға әміндейбі күдіп, сұрды күчей бағай. Жекіржік дағаны же тұтуыта қашысты бата барыларын астынларда. Толыру ұсылуы бие бәдірәтшіктен бәлі қағайттары олы сөртті. Желіқтер квартиралар бәкке бұланынан оңғылды бұттар дейін әттілер. Ұрыққы квартираттар бұдан ұлған 5 квадрат метрінде құрдық. Онын керен-күрен соқты мағай. Мәні бұл ваннаты тұнеті тұлайта тұғынан бұлан ғачуей. Тұны осын бұл құға көрідері ең бара тұпсағай, ұрдық. Намылығығар қарбақ жеттен жону көхөрі программа икіс түхімеға салғанар. Бұл ұйға аны 39 квартиралақ же кейлере бұланынар. Нүргені Романова, Енекеті Кирошарпкен, күнтен күн намылыға. Сақа сірігер 5-10 тон әлбәқ оғылы ақығылар желенелерігер 2 қайысқанан көмі көрілдер. Бастатан тұраны бір-біремелі көмі бәрілдер әбетер сертификат ананар. Бұйыл республикаға қасығыл 10 көйі білге тіксияғай. Екатерина Мосова сырдатар. Мендеменде ақтолыру қатшылығылақ желенен Ирина Пестерова 5 оғытынан сүргелері күті қолы бүд. Дуығы бардаспыт бірге әдеті әреннер бітін тиеғар терден тас әркенлері күтары краскалан елғары пүттар ұлақан қоша дейін түйелбіға 12 сұватайдақ ұхайбаға жәндетен кебіс бүттір. Алтадағыстақ барыта полностью подключ тұп пүттір әр. Онына ғаспын әме субсидияны тұхамыдым.
хата сыылын амарах агата анал баянны жайыга тылланан баран хорсунлук охтубдам. Күндік иелерин сырдык мөрсуене дуғалыргар саналыргар сөңі сылгер. Кені тыннағыр 2-15 сыллаққа уачаракка турбуттырам, жауанна оғылыр саңа жияға улатан суолын салгақтырам. Икесе тәс болмасу утияр хелбіп болар. Ага, тет утияр қоспар, оғылыр қостыра. Барта девитер ханга болохтах темит ложкага вилкалла ханганы ларбут бо хайжавча терине хайжавт. Билигин 2-нчтан тахса элбе хоглогыл республикадагы кирискеге агыллар. Онуха бытаанык сыгыр ер уашараты ачытар туттан сертификат берилген суумата көмөтөлө бир аңарыгар теңнер. Пестрефтер миллион 900 тыгынчаны ылан же оңоттор бут боллактарына атыттар квартира атылаалар ипотекаларын төлөйлөр. Бир-бир эмеле каршынан көмө оннугар сертификат элбе ола же кеткеттерге бырыңыттан берилер. Уапсая бу республика дүнен тоуан сетте элбахолағы сударстваның көмені туханбыт болланам, мантан оты түйе сертификаты ылбытам. Бу сертификаты ылбыт ғаллар әмәліғыне бұғытнан Уапсай испиектен тақсан бараллар. Бес ванна онтын элбахолағы ғаллар сақа серегер сүрбеттен ағаяға суақсыл олырыр. Улахан оғылыры күніскі өреққа ұхуылар әветер армияға сұлыспалыр түгенігер өбіл ананар. Онлық көме Уапсай испиекке кир биткентен эбетер бехис эхайденен баран ол кенне учоко турбут күнтен көрөн берилер. Министрой России утверждайдыр бу хакаерин үдүнөн орто гынатынан берилер. 337 тегенче билин 2 кварталга бигергетилден турар. Онтон 1 алга 5 тене багалактарга состав семьи хеттеке болгана 6 миллион кереңе болур. Онтон сертификат гынаты 3 миллион. Билигин пока 500 миллион көрүлүнө, аны көхүнгө корректировка өсөк 205 миллиону эбер бит буланыныр. Республикага олурар 5-10-10 элбах оғылоқ сүйіс ғыл сударысты көметінен бұйыл олығын жағын тұпсарыған. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Катас, Жекускай. Оңыру өй күн бүгін сөғымер сетехелері көрдірір. Бұ өйі кейхай мақ сөпкі туханнағына олық бары салатығар төхі болуын сөп. Хотогулу Илинги Федеральный университет математика информатика институту гар ичат лабораторията билген 2 улахан барылы оңорор. Иккеннере оңору өй ол бетер искусственный интеллект күйүнен табылдыбыттар. Ол тухунан онна үрдүк өрөк кыхатыгар боола турар народтар рекордларынага конференцияны математика институтун ичат лабораториятын салаячыты Сергей Степановтын кепсети битигер көрүн. Сергей үтөкүнүнөн? Ага, үтөкүнүнөн. Чабастан кепсети битин бул конференциядан агылыкка. Современные вычислительные технологии, математическое моделирование, это институт математики, информатики и кафедра вар, вычислительные технологии, олкинлер и талроллор, олна лучше ученые теркеллер, келентроллор, вычислительные технологии то, ханнек то, кто тут лоллорин, он на ближнем были искусственный интеллект, хаянерди, был рингатан, какие барты искусственный интеллект, диллер, ол лоллорин были задачалар кайда курулгандарын, эгин тух обсуждение болуп турар, аны биле эдер ученыйдарга, студенттерге, аспиранттарга эгин кепчилер булады, бэлерин үлөлөрүн, келер университеттерге биле тух болуп турарын эгин барытын. Эге бу конференцияга камдык үлөгөтүнөн кыттагады. Мен уркатан буга биле основной үлөмдөн тух эте, мат моделирование эте, аны эти беге здание будет барыта, то косвая отролади. Ололору ход турать ведь. Ирбеттон сире, хайдах бо здание кинека влияет дырын, или хайдах, мыле, где тут он не бли хайларди, кенерлер, белемнилер, он хас кюнюнен, хас иинан, оло на где тут тохун хэпитен. Вот, мин онук для не зачитала об том, ну кандидатская молоди, ону блигин ол уляга вычислительные утюги, искусственные интеллекты, тут только обтянут. Я все обтянул. Сеп, антенджети, эльбахте, искусственные интеллекты, ринги. Лататон, онгруй, дирбалах, пацисахалы. Кини, генерация ланда, харблай, ханганы. Определенный уровень донца, даже рыгруйлар. Текст уриллар, видео стал онгруйлар, картинка нан. Блин, Аллах, эльбах, только тут лар. Тох, текави. Эйгаға, аха. Бастыңнан тұққа еген тұққа еп бұлады. Автопилот еген ден барды.
Омухедегер конференция гаинти дахан бле пар энергал бах корот устанай нанияган хайвейден бле скоростной тугнан. Ол нанияган дахан кинлер бле пар тохин болачарагар выходка пробка. Ол на кинлер бэлерай нанияган болачар. Интересней бай. Ол эсэ бле наха хайлигаде искустанай интеле колгана. Сайдалигаде. Ага. Он тосула хайон ол барахдиптига. Конференция хотя бы в Европе. Олата, вы искусственный интеллект комитет Тимир Кулебайда яндыр. Кихан на тугу бағарар гынан сеп мысыны егер? Хоқ, онна кихи мир қияндағаны салайын нада. Білеген, тұн, кене хімбе білбәт бұлады, или контролируй доқа нада. Онна кене хатары бола-бола біле ұрулы тұтын енден әді. Олата, кихиха көмелігер көрін нема боллаға де? Тұн, Блигин ученый-дер, он не конгурат был, был разработчик Тариген, который олого тепчает индет. Брата. Тот же Алиса, нан умный дом индет, бардик, типа, кидах. Алиса, включи мне свет в кухне индет, ну, кудук, умный дом, на индет, толла рынка, на... Ол, даже, бле, тут, чат пяти дем, бар, блигин. Кихивар тут тарауло, то студенты точно видели, школьник Тареме. Вот. Ол, он, Киллер делал это на голову. Но окини, а ты не мне комлюхи не получаешь. Эпитивартим бере. Джонатан Эльбех был не был. Он Эльбех информацию обработал. Он был кини багар торе эми була не лен был. Джонарга был эм кемель хойден. Ты медицина гайен Эльбех тут тулар эти. Он говорил, бихи были ученые дар, бихи разработчик дар. Кихиха кемель ден он гадыр был ахпутте. Кихи были олохон тепчати, были тигар кемель хеннери, тухара. Лаборатория, Он университетка, он ну, из лаборатории Галлуда, там был Нельбахтер, один из первых полупути. Вот. Он это сотрудник бар, бары Эдердер, он алтата студент, лохан курс студентара. Там были бары однотонный проект Дахпут, там Килиюстюй был на ну, проект. Бир проект под были мат моделирование на нами эти пятим кондук строительства нан кенигер строительства га были прогнозирование ангорар нан зеркнула вот оло ну уркот там бага зеркнула вот вот он там блигин по эти ангору эйге был рын тох где меморандум батаспеттера ага тох университет СУФУ правительство Он из Сбербанк. Греф Калягадзитер, Капсиапит, выступает Апут. Он лаборатория, тон, головной лаборатория Тохавар, IT-паркова. Он там бежит, кинник это, были молодежная лаборатория, вот кинник это Лилихар, их проект Апут. Захан Дикторий. Бастыгы проект Пут, хамин главный проект Пут, Хагатылын. Были голосовой помощник, вот дуканг урок потом Багаравут. Хагалы хангараркана. Ол ну койдох на нучалы английской ды и уже доктор баллар блади искусственный интеллект ол ну бехиге тут там мыт хахалы кинини үйрет ахты а то итине кахан алоха килерер була накыды а то алох мечта вот быйыл
Айла, Солджер, проектор бары, олоққа келдіңдер, сақа жануар сіргетегер көскеме болдыңдар. Бір жегістайқа тойынан тахарылақты күлелер күбейі ұстужия төрет жарғы сөргетер соруқтақ кен тәрәхіне тәрейді. Үз күннәқ түхілгеға Благовещенскай оны Владивосток қораттан идет ебет мастырдар келен семинар, мастер, класс бұстап кәтерейділер. Айар тұтар бағалақ жанығытта Айдана Гавицына көрісті. Тойынын жарык сахаларгы 5-6 тыгынча, бейгі өбет инненің ағакемтен хағаланыр ден, науку лөхеттері дағасты ауттыра. Чинчер Анал институты лөхеті Василий Тагров, олоқтоқ түрі той историетін өредер. Анығы ұяға тұтуғы барысыр, тойттан табығастақ материалары чинчер жарықтақ. Горны хергер, фарфорум айгынныр маған той бар ден, онуға чинчер көрдүрілі ұтылары болыр ден етер. Биз қарайсы ол технологияны ұмдан қашып болықта қаптен еті ханалар керелерді ұндық. Олысқой бүгі жарғын сүргіте сұрықта аманнай тәрелер кеңтер әңге. Ирақ серттен ұңырылан кәлбеті ұлжеттар айыр үлелерін бұстапқаларын тұрордылар. Олықтоқ мастардар үлелерін көрділер. Хақан ұроты ұраты ұлталақ жарғын олыс интерегерге әтілер. Амур облағын үрдік тамнақ мастара Сергей Клешов той хит оңырутын саңаниматын өреден мастер қылағығар үгіз кейіні түмтті. Керамика магистра Владивосток қораққа той кейінін түрітті әтші Лена Васильева бай опытынан олықтағы ұслобияға сөпті бәрініманан той ұматан көрдірді. Вот, очень впечатлена вашей природой, вашими людьми, вашими ремесленниками, вашими мастерами и тем, что они делают. Вот, сюда меня пригласили на фестиваль, чтобы показать то, что я умею, чтобы посмотреть, что люди умеют. Вчера мы проводили ямный обжиг. Мы обжигали керамику живым огнем, дровами, вот, и другим топливом в том числе. Вот, мы попробовали вчера, сделали обвар, такую технику, старинная техника есть такая. Он позволяет сделать керамику менее пористой. Вот, и у нас получились очень интересные эффекты. Олықтоқтыр үз күн ұстата олыс интерегерген жолуған тұран жарықты нығыларға ғырыттылар. Әлбәғе белділер, көрділер. Бүгін сайыңы Сынялан паркі тігер келен бұл Благовещенскайтан, Благовещенскай күрдігірағы дойдуттан келеннен мастер-класс берелір олыр. Бұл наға жүгей, бұл атың орды бұл, онына бұл сувенирінай күрушқан оралыр бұл. Маннық тәрібеттері наға жүгей, күрук маннық тәрілден күрук маннық жон келен күттаргар бағырып. Джекергеннен той етің ұрытығар күрек тәрілінне. Күрекқа күтті анаң менен жақуыз қайттан тие келен күтінділар.
Огудук биге бу стерджер путен үсө сайыннаран, үсө үйөрөнөн, эби үйөрөнөн, оннатан арас күрөктөргө күрттен тигрантовай күрөктөргө күрттен эмне бебет эти оборудованиялар бүтүн сагардынан, мебель бүтүн, эгин телинтен, үчүгөй туох булук путен багарап, бизнес центр. Туризм бир улахан кайсыката бу сувенирный продукцияны оңорго оны то хата буллах боларга конкурентоспособны боларгатан үлеле хакамса хаджаб боллагы. Сонун терехенге жон сергесен эрен сыртта тоюнан жарыгы луска туризм сайдытыгар төхүк үз бологен олуктокту кылсыргасананнылар. Эннекити мандык терехини өссө кеңетен терьерге уланнатлар. Күнтөн күн тахарыганан горнайттан Аида Наговицына Иван Слепцов. Республикага ахандар неделе түмүгө субу курдук, биги канал бытыгар таксыр сонунары неделе усата көтүппекке көрүң, этеңге болуң, келер эфирге кирсе кадери.